Hebat seorang anak hari ini menduduki jabatan yang tinggi. Hebat anak hari ini menjadi teungku imum. Hebat aneuk uroe nyoe jeuet keu keuchik. Hebat aneuk uroe nyoe sikureueng-kureueng jih iboh keupala duson lam gampông. Meunyoe kon gét geupapah lé ma teuh jameun. Meunyoe kon gét geupapah lé yah teuh jameun, sungguh uroe nyoe tanyoe adalah lam broh ideh teungoh tapiléh makanan nyang brok. Sungguh uroe nyoe geutanyoe adalah bak taloe jalan teungoh tawét-wét deungon tanpa busana mungken. Maka deungon seubab peujuangan ureuëng chik, teungku-teungku seukalian, tanyoe meunjadi orang nyang hebat. Hadirin sidang jamaah Aidil Fitri yang dimuliakan Allah. Marilah buat langkah yang pertama, saban sari geutanyoe pujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah ka neupeujeuet geutanyoe manusia dalam beuntuk nyang indah dan sempurna. Hana makhluk laén Allah jadikan nyang leubeh sempurna. Hana makhluk laén Allah ciptakan nyang leubeh indah bila dibandingkan deungon jasad geutanyoe manusia. Manusialah makhluk nyang paleng indah Allah ciptakan di ateueh rhueng muka bumoe nyoe. Manusialah makhluk nyang paleng sempurna Allah ciptakan. Keumudian Allah neuhiasi bak tuboh geutanyoe manusia deungon dua boh peukara. Nyang peurtama, Allah neuboh akai. Nyang keudua, Allah neutitipkan nafsu bak geutanyoe supaya na indah dalam keuhidupan. Maka teungku-teungku ureuëng syiek lôn seubahagian, nyoe meurupakan, nyoe adalah satu keistimewaan nyang geuciptakan lé Allah geutanyoe manusia. Namun apabila akai nyoe tatuoh peurgunakan, nafsu nyoe tatuoh keundalikan lé geutanyoe, maka deurajat geutanyoe manusia jauh leubeh tinggi bila dibandingkan deungon deurajat para malaikat. Namun seubaliknya, apabila akai nyang Allah beurikan keupada geutanyoe, nafsu nyang Allah titipkan pada jiwa geutanyoe han tatuoh keundalikan ata nyan, maka yakinkanlah, deurajat geutanyoe manusia jauh leubeh reundah, bahkan leubeh hina bila dibandingkan deungon deurajat para malaikat. Maka teungku-teungku ureuëng syiek lôn seukalian, nyoe adalah peukara nyang paleng istimewa Allah jadikan pada tuboh kita manusia. Maka padub na le takalon aneuëk-aneuëk geutanyoe jinoe, nyang mana mungken seubahagian daripada mereka tidak mensyukuri nikmat yang Allah berikan dalam bentuk akal tersebut, sehingga mereka rela melakukan perkara-perkara yang dapat menghilangkan akal. Bahkan mereka rela mengkonsumsikan makanan-makanan yang mana makanan tersebut dapat menghilangkan akal. Maka teungku-teungku sekalian, bila meunan geutanyoe manusia cara mensyukuri nikmat, maka yakinkanlah, leubeh gét binatang cara syukur nikmat dibandingkan deungon manusia nyang lagée nyan cara dipeurgunakan nikmat Allah. Karena dalam saboh riwayat, Allah pernah mengutuskan malaikat Jibril, "Ya Jibril, aci tulông treun siat keudeh u donya, tulông tanyong siat ubé-béna binatang nyang na dalam donya bagaimana mereka cara mensyukuri nikmat yang telah Aku berikan." "Jeuet, ya Allah." Maka watée nyan neutreun malaikat Jibril. Keunoe u donya neumeureumpok deungon keubeue nyang teungoh keumubang. Wahai keubeue, lôn nyoe meurupakan sidroe malaikat Allah nyang neuutuskan lé Allah keunoe bak gata untuk neuyue tanyong bak droe keuh, wahai keubeue. Bagaimana engkau cara mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan? Maka watée nyan jijaweueb lé keubeue, "Wahai malaikat, wahai malaikat Jibril, hamba Allah nyang Allah utuskan keunoe bak lôn, tulông kirém saleuem lôn siat bak Allah. Neusampaikan bak Allah siat nyang bahwa lôn nyoe walaupun hitam leugam, lôn nyoe walaupun ban beungoh ka lôn jak keumubang, kadang-kadang lôn diyue meu-u blang lé sayed lôn seundiri. Kadang-kadang watée siat lôn dong diseupôt memang hina lôn, wahai malaikat Jibril. Tapi neutulông peugah bak Allah, lôn sangat cinta dan sangat bangga Allah ciptakan sibagai keubeue, dibandingkan lôn nyoe neuciptakan lé Allah keu si bantong." Maka watée nyan malaikat Jibril neujak bak si bantong neujak tanyong, "Wahai si bantong, lôn nyoe adalah malaikat Allah. Neuyue treun keunoe bak gata, neuyue meureumpok lé Allah, neuyue tanyong bagaimana kalian cara mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan." Ijaweueb lé si bantong watée nyan, "Wahai malaikat Jibril, lôn nyoe walaupun lôn éh kadang meugantung-gantung, neupeugah bak Allah, wahai malaikat Jibril, lôn sangat bangga neuciptakan lé Allah keu si bantong daripada lôn neuciptakan keu glang." Maka meunanlah malaikat Jibril neujak bak glang neujak tanyong, "Wahai glang, lôn nyoe adalah malaikat Jibril, neuutuskan lé Allah bak gata neuyue tanyong bagaimana engkau cara mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan." Ijaweueb lé glang watée nyan, "Wahai malaikat Jibril, tolong sampaikan salamku kepada Allah. Ceritakan dan sampaikan kepada Allah, lôn nyoe cukup bangga Allah ciptakan keu glang. Walaupun kadang-kadang lôn éh diyueb tanoh, kadang-kadang lôn adalah meuadée lôn diyueb panasnya tarik matahari, namun saya sangat bangga Allah ciptakan sebagai glang dibandingkan lôn nyoe neuciptakan lé Allah keu manusia. Wahai malaikat Jibril, manusia memang hebat mereka, Jibril. Manusia memang mereka adalah orang-orang yang mempunyai jabatan di dalam dunia. Mereka adalah orang-orang yang hebat. Awaknyan tari, Jibril, awaknyan carông, Jibril. Namun manusia, wahai malaikat Jibril, mereka tidak sepenuhnya mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan. Mereka kebanyakan daripada golongan manusia, mereka tidak bangga menjadi diri sendiri, wahai malaikat Jibril. Hadirin ureuëng syiek lôn nyang dimuliakan Allah, maka geutanyoe nyang ka trok keunoe, carông-carônglah dalam mensyukuri nikmat yang telah Allah berikan. Kemudian, rahmat dan sejahtera senantiasa geutanyoe alamatkan keu pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hormat takzim yang mulia kepada ayah rohani geutanyoe bersama, Abi Imum Syik dalam keumasjidan nyang geutanyoe cintai. Kemudian hormat takzim kepada seluruh gurée-gurée ulôn tuan. Hormat takzim yang istimewa kepada seluruh hadirin wal hadirat sidang jamaah Aidil Fitri yang dimuliakan Allah. Hadirin ureuëng syiek lôn nyang dimuliakan Allah, sebagaimana nyang ka lumrah dalam hati geutanyoe bersama nyang bahwa uroe nyoe deungon lantunan takbir Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Tayakin lam até geutanyoe nyang bahwa uroe nyoe meurupakan hari raya. Uroe nyoe tayakin dalam até geutanyoe dari beuklam phon lheueh tabuka puasa, geutanyoe meuyakinkan hari ini meurupakan adalah hari keumeunangan bagi geutanyoe umat Islam. Namun hakikatnya demikian, teungku-teungku sekalian. Anas bin Malik mengatakan hari raya itu bukan hari ini. Namun hari raya adalah uroe nyang mana tiep uroe di saat geutanyoe lalui uroe tersebut, malaikat nyang cetet amalan keuburukan hana neucetet amalan keuburukan bak geutanyoe. Setiap hari geutanyoe lalui hari tersebut, nyang mana uroe nyan lé geutanyoe hana neutuléh lé malaikat deungon amalan-amalan keuburukan, maka nyan adalah nyang dinamakan deungon hari raya. Keumudian uroe raya adalah hari di mana geutanyoe beurpaléng daripada dunia ini. Di saat geutanyoe tapaléng daripada dunia, tanyoe tawoe keudeh u alam barzakh. Watée saat tanyoe tawoe u alam barzakh neucabot nyawöng lé malaikat Izrail, nyang mana iman geutanyoe mantong teutab di dalam dada, seuhingga tanyoe tawoe bak Allah dalam keuadaan husnul khatimah. Itu nyang dinamakan deungon hari raya. Keumudian nyang keuseulanjutnya hari raya adalah hari di mana geutanyoe singoh bak tutoe siratal mustaqim. Leupah tanyoe lingkeue bak tutoe nyan, maka tanpa ada hisab apapun, itu pula nyang dinamakan deungon hari raya. Keumudian nyang keuseulanjutnya adalah tanyoe neupeutamong lé Allah di dalam syeuruga singoh uroe akhirat. Hana neupeutamong tanyoe dalam neuraka, seuhingga tanyoe roh bahagian daripada manusia meuteumé rasakan nikmat syeuruga. Itu pula nyang dinamakan deungon hari raya. Dan nyang teurakhir adalah hari raya, di mana hari tanyoe singoh takalon Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam syeuruga. Tanyoe dalam syeuruga, Allah kon hana tateupat tanyoe. Nyang pokoknya, tanyoe singoh dalam syeuruga, tateumé kalon zat Allah, itu nyang dinamakan hakikatnya hari raya. Namun, kenapa hari ini semua umat Islam mengatakan adalah hari ini merupakan hari raya? Uroe nyoe tepatnya pada 1 Syawal, semua umat Islam, orang mukmin mengatakan hari ini adalah hari Aidil Fitri. Uroe nyoe adalah uroe raya. Kenapa demikian? Nyoe beurdasarkan daripada lé geutanyoe ka lheueh talalui buleuen nyang mana buleuen tersebut dapat membawaki geutanyoe keupada keumeunangan di dunia dan akhirat, yaitu buleuen Ramadhan. Di mana pada bulan Ramadhan tersebut banyak kelebihan-kelebihan dan keagungannya yang Allah berikan, sehingga apabila tatuoh pergunakan buleuen Ramadhan nyan, uroe nyoe adalah kita semua umat Islam sah dijadikan hari ini merupakan hari raya geutanyoe bersama. Namun sebaliknya, apabila dalam buleuen Ramadhan geutanyoe han tatuoh pergunakan bulan Ramadhan tersebut, maka ureuëng syiek lôn sayang seribu kali sayang. Walaupun kita hari ini tersenyum gembira, walaupun uroe nyoe geutanyoe adalah memakaikan pakaian yang istimewa, wangi-wangian geutanyoe plè bak tuboh geutanyoe, sayang seribu kali sayang, hari ini adalah bukan dikatakan dengan hari raya geutanyoe bersama. Sebagaimana janji Allah dalam buleuen Ramadhan, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam, kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Dalam buleuen Ramadhan, keistimewaan buleuen Ramadhan, Allah neupeuwajébkan puasa bak geutanyoe umat Islam. Allah neupeuwajébkan puasa adalah pada bulan Ramadhan. Di saat Allah mewajibkan ibadah puasa, Allah tidak memanggil kita ini dengan kata-kata, "Ya ayyuhan nas." Banyak panggilan Allah dalam Al-Quran. Banyak panggilan Allah pada tempat-tempat yang lain. "Ya ayyuhan nas, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi." Namun di saat Allah menyuruh kita berbuat ibadah puasa, Allah memanggilkan geutanyoe dengan kata-kata yang paling istimewa, yaitu dengan kata-kata, "Ya ayyuhallazina amanu." Nyoe ureuëng syiek lôn adalah, geutanyoe adalah ureuëng nyang melakukan ibadah puasa, kon sipo-po sinyak. Meupo-po boh até nyang melakukan ibadah puasa, meupo-po beulahan jiwa nyang sanggup melakukan ibadah puasa tersebut. Banyak manusia lain yang kadang-kadang mereka pada di siang hari adalah memakan makanan, sedangkan makanan nyan dilarang lé Allah pada buleuen Ramadhan untuk memakannya. Tapi, manusia nyang neumeuhôi lé Allah deungon panggilan, "Ya ayyuhallazina amanu," walaupun dalam keadaan kesepian, walaupun dalam keadaan sendiri, mereka tidak memakan makanan tersebut karena tempat itu adalah mantong dilarang lé Allah. Kalau bukan azan dikumandangkan di waktu maghrib, orang yang penuh imannya di dalam dada, mereka tidak memakan makanan tersebut. Itu adalah yang melakukan ibadah puasa, ureuëng-ureuëng yang ka sempurna keimanannya di dalam dada. Maka nyoe adalah janji Allah yang terakhir dalam ayat tersebut, "La'allakum tattaqun." Maka pasti kita itu adalah menjadi orang yang takwa kepada Allah. Tanyoe ureuëng nyang seikhlas-ikhlasnya melakukan ibadah puasa, berarti adalah itu menandakan manusia yang takut kepada Allah. Sehingga ureuëng syiek lôn neupeugah dalam hikayah, neutuléh di dalam kitab, kelebihan orang yang berpuasa, "Idza kana yaumul qiyamah," apabila nanti datangnya hari kiamat. Trok uroe kiamat nyan teuk bak saboh masa, karena hari kiamat itu adalah pasti ada. Karena nyan bahagian daripada rukun iman geutanyoe bersama adalah beriman kepada hari kiamat. "Idza kana yaumul qiyamah," apabila nanti datangnya hari kiamat, "yaji'u qaumun," niscaya datanglah satu kaum. "Lahum," sabit baginya kaum, "ajnihatun," itu adalah mempunyai sayap. "Fayutiruna biha," maka kaum tersebut melintasi dengan sayap yang Allah berikan watée nyan. Ho neulintasi adalah "ala hitanil jannah," di ateueh dinding-dinding syurga. Watée nyan kaum nyan dipo di ateueh dinding syurga. Watée neupo di ateueh dinding syurga, neutanyong lé Malik Ridwan, peunjaga syurga. "Fayaqulu lahum," maka neukheun lé Malik Ridwan bak kaum tersebut, "Man antum?" Wahai kaum, siapakah kalian? Pakon lagée nyoe cara ureuëng gata tatamong lam syurga, tidak berdasarkan umat-umat yang lain, tidak berdasarkan hamba-hamba yang lain? Kenapa kalian melintasi lewat dinding syurga, bukan lewat pintu syurga kalian masuk syurga? Ada apa dengan kalian ini? Maka neujaweueb kaum nyan adalah, "Nahnu min ummatin Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Wahai Malik Ridwan, kamoe nyoe adalah daripada golongan umat Muhammad. Maka neutanyong lé Malik Ridwan watée nyan, "Kenapa demikian kalian masuk syurga?" Meunyoe tatamong keunoe payah talingkeue dilée hisab. Apakah kalian sudah menjumpai dengan hisab? La, jawab kaum tersebut, tidak. Apakah kalian telah melintasi tutu siratal mustaqim? Neujaweueb lé kaum nyan, la, kami tidak melintasi tutu siratal mustaqim. Namun ada apa dengan kalian, wahai kaum? Apa amalan yang kalian kerjakan sehingga kalian begini kelebihan yang Allah berikan? Coba jelaskan kepada diriku sebagai penjaga syurga. Maka neujaweueb lé kaum nyan, wahai Malik Ridwan, kami ini adalah golongan umat Muhammad yang melakukan ibadah puasa sebulan penuh. Meunyoe bak 2023 adalah 30 uroe kamoe melakukan ibadah puasa. Ibadah puasa adalah ibadah yang rahasia. Banyak makanan di rumah kami, namun kami tidak memakan kalau bukan azan dikumandangkan di waktu maghrib, karena berdasarkan perintah Allah. Walaupun dalam keadaan kesepian, bersama suami saya di rumah, tidak melakukan hubungan badan, walaupun itu adalah halal bagi kami, karena pada waktu yang neularang lé Allah, kami menahan diri daripada segala yang Allah larang pada bulan Ramadan. Walaupun dalam keadaan kesepian, maka nyan ibadah rahasia kamoe lakukan. Hari ini, wahai Malik Ridwan, Allah membalas kasih-Nya kepada kami. Allah membalas balasan yang telah kami kerjakan watée lam donya. Uroe nyoe Allah neujok sayeuep keu kamoe. Uroe nyoe Allah neuyue po kamoe lewat dinding syurga. Han neuyue tamong kamoe rot pintoe syurga, karena pintoe syurga banyak manusia yang antri. Maka kamoe deungon beureukat meulakukan ibadah puasa pada bulan Ramadhan, hari ini adalah kami, Allah berikan sayap untuk neuyue lintasi dinding syurga. Maka nak bék dikalon lé kawöm laén, nak bék payah antri kawöm laén kamoe meunoe neujok keuleubihan. Itu adalah beureukat bulan Ramadhan. Hadirin ureuëng syik lôn nyang dimuliakan Allah, maka oleh karena demikian, lagée bunoe tapeugah, apabila buleuen Ramadhan nyan adalah tapeurgunakan deungon sebaik-baik mungkin, maka limong boh bunoe nyang dikatakan hari raya, meunyoe gét tapeurgunakan buleuen Ramadhan, hari ini adalah lebih daripada hari raya yang telah disebutkan tadi. Limong boh uroe raya bunoe seulaén meulihat zat Allah di dalam syurga, maka leubeh uroe raya uroe nyoe apabila buleuen Ramadhan nyan adalah gét tapeurgunakan lé geutanyoe. Apabila uroe Ramadhan gét tapeurgunakan lé geutanyoe sigoe teuk, adalah uroe nyoe sah dijadikan hari raya bagi kita semua. Namun sayang seribu kali sayang, apabila pada bulan Ramadhan tersebut hana gét tapeurgunakan, buleuen nyang peunoh neulipat gandakan rahmat lé Allah, amalan keubaikan bila talakukan gét neujok lé Allah balasan, namun tasia-siakan bulan Ramadhan tersebut, maka hari ini adalah walaupun takhém, walaupun tapakék bajée barô, walaupun geumbira, namun hakikatnya pada pandangan Allah, kita adalah bukan manusia yang hari raya pada hari ini. Meunyoe gét buleuen Ramadhan tapeurgunakan deungon janji Allah, "La'allakum tattaqun," tanyoe adalah neugeular deungon ureuëng nyang takwa. Tepatnya hari ini pada 1 Syawal, neutuléh pada dinding-dinding syurga adalah kita ini manusia-manusia yang geular Aidil Fitri, yaitu kembali kepada kesucian. Uroe nyoe adalah sah dijadikan deungon Aidil Fitri, yaitu kembali kepada kesucian. Makna Aid adalah kembali, makna Fitri adalah fitrah yang dinamakan deungon suci. Hadirin ureuëng syik lôn nyang dimuliakan Allah. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, buleuen Ramadhan nyang ka lheueh tanyoe lalui adalah beuneucab geutanyoe deungon ahli Ramadhan, seuhingga geutanyoe uroe nyoe meudapat geular Aidil Fitri. Seumua dosa-dosa geutanyoe ka neupeuamphon lé Allah. Hadirin ureuëng syiek lôn nyang dimuliakan Allah, biet cit lagée nyan, dosa tanyoe ka neupeuamphon lé Allah lewat Ramadhan nyang ka lheueh talalui. Neutuléh di dalam kitab, dalam kitab tasawuf banyak menceritakan ada golongan-golongan manusia yang mana manusia tersebut, walaupun ibadahnya sangat kuat, walaupun sedekahnya sangat banyak, walaupun zikirnya sangat banyak, namun manusia tersebut han neupeuamphon dosa lé Allah, walaupun keudeh lam buleuen Ramadhan cukôp teuga dipuasa, lam buleuen Ramadhan cukôp teuga diibadah, lheueh diseumayang tarawéh dimeuzikir, lheueh dimeuzikir dimeuwirid, lheueh dimeuwirid diiktikaf dalam masjid. Namun pada hari raya, manusia-manusia tersebut ada beberapa golongan yang tidak Allah ampuni dosanya. Sebahagian daripada golongan tersebut adalah manusia yang memutuskan taloe silaturahmi. Manusia nyang han neupeuamphon dosa lé Allah adalah, walaupun teuga taibadat dalam buleuen Ramadhan, tanyoe lam buleuen Ramadhan banyak melakukan ibadah kepada Allah, berubudiyah kepada Allah, tameuseudeukah pada buleuen Ramadhan, le tapeungajian-peungajian, le tabeuet Al-Qur'an, bahkan le goe takhatam Al-Qur'an dalam buleuen Ramadhan. Namun pada tepatnya 1 Syawal, manusia tersebut tidak digelar oleh Allah dengan gelar Aidil Fitri, sebabnya adalah dengan memutuskan tali silaturahmi. Kadang-kadang tanyoe dalam udeb lam donya nyoe, dalam masyarakat, banyak dalam mempertahankan ego kita sendiri. Le bak peutheun ide, le bak peutheun emosi, sehingga dikalahkan akal geutanyoe deungon nafsu amarah. Hana tameugét-gét watée disaáh beungéh. Kadang-kadang adoe ngon aduen tanyoe beungéh, adoe ngon kak beungéh, adék ngon abang hana gét, hanya cuma gara-gara kadang sikrék harta neukeubah lé ureuëng syiek hana saban bak tabagi. Namun watée awai, ureuëng syiek tanyoe geudidik lé mak teuk, tanyoe geudedek lé ureuëng syiek tanyoe. Tanyoe watée ubeuet kadang-kadang neupapah lé ureuëng syiek, geubloe itangen tajak beuet saboh itangen ngon abang. Geubloe itangen lé ureuëng syiek tajak beuet saboh balai peungajian ngon adék. Geubloe itangen lé mak neuyue jak bak peungajian, neujok péng jajan neupeuduek bak meja nyang sama. Tawoe tapajoh bu bak kanot nyang sama. Namun disaáh ureuëng syiek teuh ka hana lé. Ayah ka neuwoe bak Allah, mak ka meuhadab keupada Ilahi, neukeubah geutanyoe, neutitip geutanyoe. Namun disaáh abang ka kaya, disaáh kakak ka kaya, disaáh adék ka kaya, kadang-kadang na keuluwarga apakah abang, na keuluwarga apakah adék, maka watée nyan hana tameugét-gét, aduen hana mé ngieng adék, adék kadang-kadang han mé ngieng kak. Nyan gara-gara nyan dapat tameumutuskan taloe silaturahmi. Maka bak beungoh uroe raya nyoe, han neupeuamphon dosa lé Allah, walaupun ibadah dalam buleuen Ramadhan cukôp teuga. Ibadah dalam buleuen Ramadhan cukôp hebat. Namun meunyoe meunan akai geutanyoe, mantong ét uroe nyoe mantong lagée nyan, mantong tapeutheun ego, mantong egois geutanyoe, han tatem jak mumat jaroe, nyan adalah tanyoe neutheun amalan lé Allah, han neupeuamphon dosa tersebut. Nyang keudua adalah manusia-manusia nyang daruhaka keupada ibunya, manusia-manusia nyang daruhaka keupada orang tuanya. Ureuëng nyang daruhaka keupada ureuëng syiek, walaupun neuibadah, walaupun taibadah tanyoe lam buleuen Ramadhan, tanyoe orang hebat, Le mimbar-mimbar masjid mungken taék walaupun buleuen Ramadhan. Le that pengajian-pengajian tahadiri lé geutanyoe. Banyak berseudeukah pada bulan Ramadhan. Namun orang tua kita adalah hana neurida lé geutanyoe. Hana neurida keuhidupan tanyoe lé ureuëng syik. Disebabkan apakah akhlak geutanyoe, apakah deungon keuadaan geutanyoe, apakah deungon sikap geutanyoe, nyang hakikatnya anak nyang bersifat deungon anak, namun anak tersebut daruhaka kepada orang tuanya. Hari ini mereka adalah tidak diampuni dosanya oleh Allah. Watée ubeuet neupapah lé mak, watée ubeuet neusayang lé mak, watée ubeuet hana péng neuuseuha lé mak. Kiban cara aneuëk bék teubiyeu-biyeu, kiban cara aneuëk beusama lagée aneuëk gob. Kadang-kadang tanyoe udeb dalam keuluwarga nyang miskin. Tanyoe udeb dalam rata-rata ekonomi reundah. Tanyoe adalah udeb dalam keuadaan marit-marit. Mak keu aneuëk, ureuëng syik keu aneuëk, teungku-teungku seukalian. Lagée nyang ka takalon dalam keuhidupan geutanyoe, dumpeue geuilah dayakan kiban cara nyang keu aneuëk neumita, kiban cara aneuëk nyoe beuseunang. Aneuëk nyoe beuna peue dipajoh. Uroe malam ureuëng syik tanyoe neumita raseuki. Beungoh seupôt ureuëng syik tanyoe neuuseuha hanya deumi keu aneuëk seumata-mata. Kadang-kadang hina pandangan ureuëng syik bak pandangan ureuëng laén. Ban beungoh ureuëng syik tanyoe kadang-kadang ka ngon bajée kuto neulangkah bak teumpat peukeurjaannya. Ban beungoh ureuëng syik tanyoe ka keunong bajée nyang beukah neujak bak teumpat peukeurjaannya. Watée neuduek i sampéng gob kadang-kadang diminah ureuëng laén. Bak diteugok bék ureuëng syik geutanyoe, nyan ban hina keuhidupan kadang-kadang ureuëng syik bak pandangan ureuëng laén. Namun di saát anak teulah dewasa, di saát geutanyoe nyoe ka rayeuk, di saát tanyoe nyoe ka jeuet keu ureuëng nyang beupangkat, di saát geutanyoe nyoe adalah ka jeuet keu ureuëng nyang teupandang dalam masyarakat, tanyoe ka beukeuluwarga, bék sampai deungon gara-gara keuhebatan geutanyoe, peujuangan seurang ureuëng syik jameun talupakan. Hebat geutanyoe adalah deungon beureukat peujuangan ureuëng syik. Hebat seorang anak hari ini menduduki jabatan yang tinggi. Hebat anak hari ini menjadi teungku imum. Hebat aneuëk uroe nyoe jeuet keu keuchik. Hebat aneuëk uroe nyoe sikureueng-kureueng jih iboh keupala duson lam gampông. Meunyoe kon gét geupapah lé ma di jameun, meunyoe kon gét geupapah lé yah di jameun, sunggoh uroe nyoe tanyoe adalah lam broh ideh teungoh tapiléh makanan nyang brok. Sunggoh uroe nyoe geutanyoe adalah bak taloe jalan teungoh tawét-wét deungon tanpa busana mungken. Maka deungon seubab peujuangan ureuëng syik, teungku-teungku seukalian, tanyoe meunjadi orang nyang hebat. Deungon seubab ureuëng syik, peujuangan ureuëng syik, deumi barang kapeue jeuet dianggab lé gob, nyang peunteng aneuëk beuseunang, nyang peunteng aneuëk beubahgia. Lagée ban-ban nyoe uroe raya, dumpeue jeuet lôn keureuja, wahai bapak, dumpeue jeuet lôn keureuja, wahai tuan, asalkan lôn dapat menghasilkan uang. Peurumoh lôn di rumoh, hana peue dipajoh. Uroe raya dikeue aneuëk lôn na dua boh bajée barô hana ngon lôn bloe. Itu demi siapa orang tua kita berusaha? Hanya demi anaknya. Namun uroe nyoe geutanyoe kadang ka jeuet keu yah. Uroe nyoe kadang tanyoe ka jeuet keu nek. Namun hakikatnya, ingat, kita ini adalah masih ada orang tua. Uroe nyoe tanyoe ka jeuet keu ayah gob, uroe nyoe tanyoe ka jeuet keu nek gob, tapi hakikatnya geutanyoe nyoe adalah na yah. La tanyoe nyoe na mak, namun walaupun mereka telah tiada, namun mereka telah awal meninggalkan kita di dalam dunia, uroe nyoe nyang mereka harapkan adalah meunyoe aneuëk geuh teungoh dimeubeungéh-beungéh ngon aduen, adék di hana gét ngon bang, abang di hana gét ngon ayah, ayah di hana gét ngon mak, ma di hana gét ngon aneuëk, ureuëng syik tanyoe nyang ka hana lé, nyang neuharapkan uroe nyoe ureuëng syik lôn, wahai aneuëk, Wahai aneuëk nyang lôn keubah lé lôn lam donya, barokon sapat kapajoh bui rumoh, wahai aneuëk. Barokon sapat kacok péng jajan di ateueh meja lôn peuduek. Uroe nyoe awak kah ka rayeuk neuk, ka meugét-gét uroe nyoe uroe raya. Ka meugét-gét uroe nyoe uroe leubaran. Banyak manusia yang melantunkan takbir. Itu menandakan kemenangan bagi gata, wahai aneuëk. Maka bék tameubeungéh lé ngon abang. Geusiksa lôn lé Tuhan nyeumpat dalam uruek. Geupéh lôn lé malaikat dalam uruek, wahai nyak. Maka tameugét-gét harapan ureuëng chik uroe nyoe ureuëng chik lôn. Harapan ureuëng chik geutanyoe uroe nyoe yang telah tiada, yang mereka harapkan adalah bila anaknya hana gét sabe keudroe-droe dih, maka neuyue meugét lé ureuëng chik geutanyoe. Bila aneuëk uroe nyoe teumeureuka ngon ureuëng chik, beudôh jak com teuôt ma, jak com teuôt yah, jak lakée meuáh. Bila gara-gara peurumoh sidroe lakoe daruhaka keupada orang tuanya, maka uroe nyoe adalah bék deungoe haba peurumoh. Uroe nyoe bék deungoe haba peurumoh, maka beudôh bak teumpat jak lakée meuáh bak ureuëng chik, kareuna nyan meurupakan adalah peukara nyang sangat neumurka lé Allah, seuhingga ureuëng nyang daruhaka keupada orang tuanya neutôb pintoe syeuruga lé Allah, seujauh mata meumandang, mereka tidak tercium baunya syeuruga. Hadirin ureuëng chik lôn nyang dimuliakan Allah. Keumudian uroe nyoe adalah uroe nyang hana neuteurimong ampunan dosa lé Allah, yaitu keupada istri-istri nyang mana peurumoh nyan adalah daruhaka keupada suaminya. Banyak wanita-wanita pada zameun nyoe, kadang-kadang wanita tersebut merasakan dirinya lebih hebat. Wanita merasakan dirinya lebih istimewa di dalam rumah tangga. Le ureuëng inong nyang merasakan droe geuh adalah ureuëng nyang paleng hebat. Lôn ureuëng inong adalah orang yang paling istimewa di dalam rumah karena saya mempunyai pekerjaan. Lôn adalah banyak bawahan-bawahan, sedangkan suami adalah orang biasa kebanyakan. Meunyoe meunan keuhidupan geutanyoe ureuëng inong nyang beusifat deungon suami, seuhingga han tatem taát keupada lakoe, hana tataáti keupada lakoe teuseubut, lakoe adalah lakoe nyoe meurupakan ladang syeuruga bagi geutanyoe seurang istri. Namun bila hana tataát keupada lakoe, uroe nyoe walaupun taibadah, walaupun le talakukan amalan dalam buleuen Ramadhan, namun teungku-teungku seukalian, uroe nyoe adalah mi-mi, ibu-ibu, mak-mak, kakak-kakak, adék lôn, uroe nyoe meunyoe geutanyoe adalah hana gét teuh ngon suami, tidak taat kepada suami, hari ini kita bukan dinamakan dengan hari raya. Maka ureuëng chik lôn, neukheun lé Ummu Salamah, watée masa nyan neukheun bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn cemburu lôn keu ureuëng agam. Ureuëng agam watée neujak bak meuseujid, ureuëng nyan neuazan, pahala leubeh le neujok lé Allah. Watée neujak u meuseujid ureuëng agam neudong imum watée neuseumayang, maka pahala mereka lebih banyak daripada pahala kami, sehingga lelaki adalah lebih mudah untuk masuk syurga." Neukheun lé Ummu Salamah bak Rasulullah. Watée nyan neujaweueb lé Rasulullah, "Wahai Ummu Salamah, ureuëng inong hana hék tamong syurga. Peurempuan itu adalah hana hék neutamong syurga. Na neukeureujakan padub-padub boh amalan, maka ureuëng inong nyan adalah mudah untuk neutamong syurga daripada golongan ureuëng gata." Maka neutanyong lé Ummu Salamah, "Ya Rasulullah, peue teuma amalan nyang kamoe lakukan, seuhingga deungon amalan nyan kamoe mudah untuk tamong syurga?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Wahai Ummu Salamah, nyang peurtama ureuëng inong nak bagaih neutamong syurga, ureuëng inong nyan adalah beuneutem seumbahyang siuroe simalam limong boh watée." Na mangat mi? Ureuëng inong nyan nak mudah neutamong syeuruga neupeugah lé Rasulullah adalah ureuëng inong nyan beuneutem lakukan seumbahyang limong boh watée. Nyang keudua, ureuëng inong teuseubut beuneutem puasa di saát datangnya bulan Ramadhan. Bila na tinggai puasa deungon seubab halangan, beuneutem qadha. Nyang keulhée adalah ureuëng inong nyan beuneutem jaga aurat. Nyang mana aurat ureuëng inong adalah seuluruh tuboh pada orang nyang laén nyang kon mahram, nak mudah untuk tajaga tatôb mandum. Maka meunyoe ditem jaga aurat, ditem jaga keuhormatan, ditem jaga keumaluan, maka ureuëng inong nyan mudah tamong syeuruga. Nyang keuteurakhir, wahai Ummu Salamah, ureuëng inong nyang bagaih tamong syeuruga adalah ureuëng inong nyang taát keupada lakoe. Di antara peuet boh nyan bila ditem keureuja lé seurang wanita, maka leubeh mudah wanita untuk tamong syeuruga dibandingkan deungon para leulaki. Maka nyang peurtama, beuditem seumbahyang siuroe simalam limong boh watée, beuditem puasa pada bulan Ramadhan, beuditem jaga aurat, keumudian beutaát keupada lakoe. Di antara peuet boh nyan, toh nyang paleng hék teuh, Umi? Di antara peuet boh nyang ka lheueh neuseubutkan lé Rasulullah, nak mudah tanyoe tamong syeuruga, nyang paleng hék untuk tanyoe keureujakan nyang mana? Teutab nyang nomor 4. Nyang nomor 4 nyang paleng hék untuk geutanyoe keureujakan adalah taát keupada lakoe. Kadang-kadang geutanyoe di saát neuwoe lakoe, muka hana gét. Kadang-kadang di saát neuteumanyong lé lakoe, tanyoe hana gét taseuôt. Kadang-kadang di saát suami kita sedang duduk deungon leulaki nyang laén, watée tajak kadang-kadang tanyoe le peurhatian keu lakoe gob dibandingkan deungon peurhatian keu lakoe droe. Walaupun hana geukheun sapeue lé lakoe, nyan adalah peukara nyang dapat neumurka geutanyoe sidroe ureuëng inong nyang beusifeuet deungon peurumoh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka taát keupada lakoe adalah harus beunar-beunar taát keupada suaminya, supaya geutanyoe adalah nak bék jeuet ureuëng nyang neumurka lé Allah, seuhingga watée trok uroe-uroe lagée nyoe, geutanyoe adalah neugeular lé Allah deungon manusia Aidil Fitri. Keumudian, ureuëng nyang hana peuamphon dosa lé Allah lom bak beungoh nyoe adalah leulaki ataupun suami, nyang mana suami tersebut membiarkan keluarganya dalam kemaksiatan. Lakoe-lakoe ataupun kepala rumah tangga, nyang mana kepala rumah tangga tersebut tidak sepenuhnya bertanggung jawab kepada keluarganya, maka bak uroe nyoe adalah hana neupeuamphon dosa lé Allah, yaitu ureuëng dayus hana keunong ampunan dosa oleh Allah pada pagi hari ini. Le keuluwarga geutanyoe, karena adalah kullukum ra'in, setiap daripada geutanyoe nyoe adalah pemimpin. Diri kita ini adalah sebagai pemimpin. Maka pimpinlah, meunyoe geutanyoe keupala keuluwarga, pimpinlah keuluwarga geutanyoe deungon baik, pimpinlah aneuëk peurumoh geutanyoe deungon gét, leubeh-leubeh lom nyoe adalah uroe raya. Bék sampai aneuëk teuh singoh, bék sampai aneuëk teuh nyan teuk dijak deungon ureuëng nyang kon mahram. Hanya geutanyoe cuma bisa meulihat, tidak meunegur. Aneuëk teuh dijak deungon ureuëng-ureuëng nyang kon ureuëng mahram, kon deungon keuluwarga droe seundiri, kon deungon abang, kon deungon adék, kon deungon kak. Namon aneuëk teuh tanyoe meunyoe aneuëk dara dijak ngon ureuëng agam laén, dijak ngon ureuëng agam, maka tanyoe sibagai keupala keuluwarga hanya meulihat anak beurjalan deungon leulaki nyang bukan mahram, maka itu dinamakan adalah manusia ataupun keupala keuluwarga, peumimpin ataupun leulaki nyang neucab lé Allah adalah leulaki dayus nyang tidak beurtanggong jawab di atas rumah tangganya. Nyan hana peuamphon dosa oleh Allah. Nyang keuterakhir ataupun keuselanjutnya adalah ureuëng nyang syirik, orang yang menduakan Tuhan. Orang-orang yang puja syaitan, bukan memuja Allah, ureuëng-ureuëng para-para penyihir, nyan adalah ureuëng nyang udeb gobnyan meuilanya gob. Udeb ureuëng nyan adalah tidak diridai oleh masyarakat yang lain. Orang yang mana hidup beliau adalah dapat murka kepada orang lain, sehingga uroe nyoe merupakan uroe Aidil Fitri, ubena mandum dosa ka neupeuamphon lé Allah deungon beureukat buleuen Ramadhan. Uroe nyoe, ureuëng nyang lagée nyan nyang ka lheueh taseubutkan tadi adalah hari ini mereka tidak mendapat kemenangan pada Allah. Maka deungon demikian ureuëng syiek lôn, tameulakée bak Allah, tamohon bak Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe nyang ka hadir keunoe dan syedara geutanyoe mungken nyang beurhalangan tidak sempat hadir keunoe, tameulakée bak Allah, geutanyoe mandum beuneupeuamphon dosa deungon beureukat buleuen Ramadhan, sehingga geutanyoe uroe nyoe beuneugeular lé Allah deungon geular la'allakum tattaqun, sehingga geutanyoe bak beungoh nyoe adalah neucap stempel lé Allah bak dinding syurga deungon cap Aidil Fitri adalah keumbali keupada keusucian, sehingga geutanyoe singoh neupasoe dalam syurga lé Allah sapat deungon Rasulullah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hanya nyoe kheueh nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng ulôn tuan lakée meuáh. Maka ulôn tuan ucapkan seulamat meununaikan Hari Raya Aidil Fitri. Taqabbalallahu minna wa minkum. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.